Ахуыргӕнджыты хсӕн сарӕзтой республикон конкурс. Ацыд абон Дзӕуджыхъӕуы фынддӕсӕм скъолайы. Ахуыргӕнджытӕ ерыс кодтой Советон Цӕдисы фӕллойы хъӕбатыр Цӕлыккаты Нинӕйы хӕрзиуӕг райсыныл. Архайыны бар дзы уыд ӕрмӕстдӕр районты ерысты чи фӕуӕлахиз, уыцы райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕн. Ацы конкурс арӕзтой ӕвдӕм хатт. Арӕзт уыд ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаджы радзырдтой ахуыргӕнӕджы дӕсныйад цӕмӕ равзӕрстой, уый тыххӕй. Дыккаджы ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ фӕллойады закъонады. Ӕртыккаг къӕпхӕны та сарӕзтой цыбыр урок. Сӕ куыстытӕн сын лӕмбынӕгӕй кастысты жюрийы уӕнгтӕ. Уыдон уыдысты нӕ республикӕйы ахуырады къабазы сгуыхт кусджытӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой фондз уӕлахиздзауы. Схорзӕхджын сӕ кодтой Цӕлыккаты Нинӕйы номыл дипломӕй ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕй. Чи равдыста йӕхи скъоладзаутимӕ йӕ куысты мидӕг, уыдон абон ерыс кӕндзысты ӕмӕ равзарстӕм хуыздӕр, чи райдайӕн скъолайы нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕг, уый абон равзарстӕм. Ацы конкурс фидар ӕрцыди уже 12 азы размӕ ӕмӕ хӕссы ном Цӕлыккаты Нинӕ Ахмеды чызджы ном. Герой социалистического труда кӕй хонӕм, ахӕм ахуыргӕнӕг уыди ӕмӕ нӕ республикӕйы уымӕй мах бӕрзонд хӕссӕм нӕ ахуырдзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, се ппӕт ахуырады уӕнгтӕ.